uyazi kufuneka kudede ubumnyama kuvela ukhanya. Funeka abamini bomntu kudede ubumnyama kuvela ukhanya. Uze kuvele ukhanya, nguwe ke ngoku uhlala phantsi umdala uqonda into bajonga ngoku imeko yobomi bami ilo hlobo. Sebenzisa ingqondo yakho yemveli. Nditsho guys ngaphandle nakwesikolo, sebenzise just ke ngoku ingqondo yakho yemveli. Move away from into yazi into yoba leni into ingandifaka engxakini. And at the same time, uba akusukeki kuloo nto guys, hlala phantsi umise ingqondo ujonge uba leli into ingabe iyandakha na, so that nawe udede bumnyameni uyakhanyeni. Guys, ukhona ukhanya ebomini xa ngaba wena uyakwazi uhlala phantsi uziqonde usitshekishe uba wena kanye ungubani na, and wena iminqweno yakho yobomi ithini na ngawe. Funeka ube nenjongo ngawe, uyazi ungaxelelwa ngomnye umntu, ungakhohliswa ngomnye umntu, ungakhohliswa lolunye uhlanga. Tshekishe wena uba lena into oyinqwenelayo ebomini yintoni na, and wena ebomini bakho nabantwana bakho nakwifemeli yakho unqwenela uba makube njani na. Ubomi bunjalo guys, andinilahlekisi mna sendikule ndawo uba ndinganixelela apho ndisuka khona. Ndahlala phantsi ndajonga ndatshekisha all over the world. Jo wena hlobo zam, nina bahlobo bam, ndiyanicela all over the world, jongani, qaphelani, nibone, and uhlanga ngalunye malusebenzise inkolo yalo. Ningathwist abanye abantu, umntu ngamnye unenkolo yakhe. Abantu ngabanye banendlela zabo zokwenza izinto, asoze sifane ebomini. Sazalwa ngamaxesha angafaniyo sonke. Abekho abantu bangaba umntu uzelwe ngo-12 ucimba bonke abantu bazalwe ngo-12. Sazalwa ngamaxesha angafaniyo, which means kwathina njena asifani. Neendalo zethu, indlela esidalwe ngayo ayifani, kwaye futhi uThixo lona neziphiwo zethu uzenze azafana guys. Zohlala nani, zoncokola nani, isendindlela endizoyihamba nani.